Quarterly? Quarterly. Yeah, quarterly. Okay. Saan grade na rin siya ni Te? Grade 11. Okay. Usually yun din siya ng ginahimo kada quarter na naayong nga ng activity. So the whole day walay klase. Wala. Most probably wala di klase. Pero kung ano sir, 2 hours na po. Okay. Oo, para at least time ang mga teachers makapagpahulay kay busy kayo. Alright. So, usually inaani, kung kinsa lang itong mag-abot na parents guardian na magkuha sa ila ang mga grado. Okay. That's good. At least ma-monitor gid mismo ma-monitor gid sa mga parents ang ila ang mga grades. Okay. So, at least ano lang no, thank you, ma'am. Ano pangalan ng advisor ng aking pinsan? Kayo po advisor. Baka pwede mo kunin yung ano mo. Okay naman ang... ayan. Guwapa man lagi ni... Pero mas guwapa ko na yun. Okay. Alright. Nya, miss pa ning advisor sa kuya gagaw? Dili na. Mura mangyapag miss di ay asa. Bago ora bantog gra. Maayo gali kinaminyo kay kadalasan dili na. Oh, ikaw ma'am during sa years sa imong pagtudlo, nauna kag minyo o naminyo ka una ay ala teacher? Nagminyo pa dahil sir. May kabalo jud ka no. May jud ka. Magminyo daan ay magtudlo kay kung magtudlo na bago magminyo murag dugay-dugay yung mahimo. Okay, mas dedicated ba ang mga educators nato sa atong trabaho kay mo man bago ko manguko before ko na abot diri sir. Pag-banking pa akong industry before. Talaga? Isa ko So possible din na siya na dili ka mag-get og kanang educational diploma tapos magkuan. Mag-proceed lang ka og proper sa education graduate. Tapos after na degree, so kung let's say kung passion yun mo ang teaching, kapag units for teaching, and after you're able to get those kasi may requirements, may pasa ang board, pwede. So, okay. Kasi senior high mo sir, more on not just about the lessons within the four corners. Wow. So, more likely about life lessons. So, sa amo, especially for APM, especially kung sa among strand, usually kung naka-experience sa banking, more on industry, so mas maka-impart kag knowledge yung mga estudyante. Okay. Hindi lang literally na by the book ay mo ma-share. This experience really mo sa mas makasabot sila sa ilahadyo. Asa man ikaw nakaagi man jud ka sa old curriculum nato. Asa ang mas sa imo nga point of view? Talking about point of view, so hindi ibig sabihin point of view ni ma'am, yun na yun. Ma'am, asa ang mas pabor sa imo ay yung ating old curriculum na K-12 na? I do believe, sir, different siya. It depends. Since during our time, the old curriculum really works. I believe so. But during this time as well, since nailahi naman good ang trend sa business, and even in employment as well. So I think, kung karon nga curriculum, I do believe that they conducted a lot of research about it before nila nag-i-implement. Correct. I think nga, as the years pass by, magdepende magpudpud siya sa generation. Or maybe because depende sa research na nahimo, then the implementation. Yes. So challenge na sa inyo ang mga educators. Wala naman dito to, sir. Wala trabaho. Tama. I will not be agreeing with it. So, okay. If ever wala. Tama. But then I do believe as well that the old curriculum really works well because we're the product of old curriculum. We were just being an instrument, the old curriculum, to give out the best out of the new curriculum right now. Okay. Kaya nga to ang secretary, product man na sa Inday Sara natin, product man na sa old curriculum. Anyway, good job. At least buraghan ay man akong naobserbahan ako ganit. At least mamit ninyo inyong mga parents, lalo na ang gwapang advisor. Di ba? Wala yung mga makeup. Why makeup pa yun? Habi tayo mas, nga na di ay, kisa di magbuot. Okay. Ang lagi magsugod. Okay.
Ito yung mga administrators ng ating high school diri sa Galas. Galas National High School. The principal and the assistant principal. At kinidaghang kay mga nakailaan ni kay Sir Emil. Halos banghon man ako ni Sir og 2 years. Oh, kamo ba ni yan si Ma. Yes. Maayo kay nakalahutay gid mo sa profession nga noble profession sir kay challenging makay daghang makay nagseminar daghang trabaho. Akong asawa teacher pod mo na nga makakabasabot ko siya ang halos sa trabaho sa eskwelahan dalahon sa balay. Itong mga educators yan sir. Alright, thank you so much sir ha. Paibalo lang ko daan nga magkuha ko coverage akong igagaw ha. Sir Emil, salamat. Sige. Oo. Sana sige pagwapo ba kay makalima ka kaasawa. Oo. Kini nanay kay asawa sa nakakatuwa. Kinakabuan. Sa pa, dahil plano mo, dahil plano. Alright, so thank you sir, ma'am. Thank you. Profession, they were all professionals. Nakita na ako diri ang mga taga dinhi mismo nga naara gihapon dai diri nagtudlo. Kunya kay duha sad naapod diri ang ako mga igagaw nga matawag na to locals ng Galas. So, ang akong gipangita, ang akong na-recall lang so far is nada is elementary, wala da is high school. Last question. Kay ganahan ko kay mo mutubag ba? Hello, sir. Oo. Yes, ma'am. Good morning, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Question ako sa mga ma'am. Ano ang pinaka-challenging na nahimo nimo diri sa school, diri sa Galas National High School? A lot. For example, sir, sometimes, as a mother, sir, as a wife, at the same time, namimili ang responsibility. But there are times na you need to sacrifice all those things just to really meet, or not just meet, but kinagaling mas manakot pa rin mga learners. Because I do believe, sir, na mas importante magaga ang mga bata, di nila magawas din sa room with the learning that they had in the book, but the life learning that they will be brought up until they graduate. Ma'am, ayo pa sobrahi og pa-proud imong principal diri ba? Kay batagaan kanya og scholarship para mag-master na pug kanya, mabiyaan na po diri ang ato mga mo gani. Mo basi mabiyaan imong mga learners. Anyway, ma'am, thank you so much ha. So, with this with that note, at least magsugod naman mo no. Salamat nga welcome ko ninyo diri. Murag na feel po nako nga mo nag-welcome kay ko diri. So, thank you kaayo at least. Kaya man. Ay, di naman kailangan i-filter. Kaya di rin naman kung magsugod ka sa mga ginikanan naman po. Salamat kayo, ma'am, ha? Ako pa mga estudyante, tanawag, sir. Usara ba mong mga estudyante? Hindi, sir. 11 siya ang advisor, 12 ko ang advisor. Okay. So, last semester, ako lang estudyante. Karon nga semester, wala. So, nag-hallelujah. Okay. Okay. Nag-hallelujah na sila. Okay, ang call time, no? 8 o'clock is 8 o'clock. Ano man dapat. So, mga parents and guardians na rin naadiri karon. Tanawan natin ba? Students na lang kay wala ang parents, wala ang guardian. Okay. Mga awardees. Siyempre no, kailangan mo rin ang awardees good. Anyway, mas okay po itong maani diri po ng mga parents para at least makausap ang teacher. Okay. So guys, ang ilaang activity karon is awarding of honors for the second quarter. Okay. Agud pagkaulaw na man po na kaya na ako. Kastilyo na ba kayo nagkilay? Uy, mga banggiitan man ay mo kay mga honors man yung mga gwapa mga bright pag yun. Ya maingon sila nga, si gwapa maot man na, mahalag maot honor man pod. Ya gwapa tambok man na, bahalag tambok basta gwapa. Di ba? Di ba? So kamo na lang mag-ako. Di ba? Kana mo inindot diha. Bawi on sa other things kay dili ta pwede na dili mamawi.
pag maato na mo sa proper college, so remember guys, ang inyo ang gihimo karon diri sa high school. High school naman nino, senior high, junior high no. Senior. This is just a preparation on a proper education na pag-abot sa college. Kung sige mo kating classes karong nag-estudyante mo, masige ra po mo pananghid sa inyong mga boss ani manarbaho mong boss, ako sakit akong ulo, boss kalibanga ako, bisagwa ra gud kay nahubog di ay. So, karon pa lang, it's a formation, it's a preparation para when you go into higher level na, pag nag-level up ng inyo ang schooling, na mo'y experience ba? O, siyempre, make your mama proud, di ba mama? Oh, good. Kaya para mawala ang kakapoy. Alright, thank you. Tu ara akong ayaan. Okay. So nakita ninyo na mga inputs na gina-share ni Ma'am Baro sa inyo. Ramdam ko college na. Kasi ganun na nga yung kalakaran. Well, as guys, maaaring competent na. Kung graduate ka ng senior high, that would be a challenge na dapat ang mga estudyante nimo competent enough to come up with employment. Kasi ano na sila meron na silang mga incorporated subjects and majors na isinasama sa curriculum. Pagkuha sa ilaang pag-ani o pagkuha sa ilaang mga pagpaningkamot last semester. Ginoo nga imong ibiyahan sa mga activity karon o imong damdagan sa kanunay nga pananang magabuhaton makahatag sa imo og himaya. Kining tanan ang gipangayo pinagin Kristo among Ginoo. Amen. Langanon pa. Kay kabalo ko nga natin nagtatang dito mga labon mo. Kaya sa yutahin, mga labang, ang linggo pa sa balay. Sa mga ibang laba ka dire. Mga laba din mo. Sige. So, dili na natin lang ayon. That naanak ta sa ang second semester for the school year. Meaning, brand new SEM, brand new subjects. Sila tingala mo nga. Nangayon na po yung notebooks inyong mga anak. No? Kaya lahi na po na subjects ila karon. So, yun na ang dagan sa senior high school, wala na siya o college. No? Okay. Dayon, update po sa ato ang classroom. No? Ang kaning electric fans ang sa grade 12 ang hapon So hopefully karon makuha na nato ang atong electric fans karon na semester or karon na quarter kay para kuan mas komportable ang atong mga bata even though kanadjong sayo kaysa ano natawa sig Charina. Manindog kayang balibo. No, kanang sayo bitaw no kay kuan make sure lang good parents and guardians na makakaon ang ato ang mga estudyante kay kasagaran no usahay na ay magkuan kanang masakitan og tiyan kay gipanuhot na kay mas una pa na masulod ang hangin ito sa pagkaon. So sila kay 6 AM man so kung gihangyo ang mga ginikanan nga sa night before no maana sila yung makaon or kayo modyo na ikuan sa ginikanan ang sakripisyo sa ginikanan no mas una mong mata kaysa sa kuan sa iyang mga anak ng eskwela. Realize no through the help of our president, classroom PTA president no that sa cooperation pod sa tanang mga parents kay approve naman ni nato last quarter na meeting nato so hopefully ma-realize na gyud sila. Okay, so karon akong gipangusanan ni mga estudyante ha. Nara piningon nga maisa ninyo mabuutan mo. Siya ko ba? Confident jud kay sila mo tubag. Kinsa pod? Sila tanan mo. Makilingan pero tinuod no. Pero tinuod proud ko ani apa mga kuan kami mga ADM that kuan. Buutan din sila. No? Kung naamang gani kuan nasagol sus katudyo kung buutan isa na grabe mo eskwela nagduha sa isa ka bulan no. Mabuhay nga ana. So hopefully mabago no. Pag ipaning kamutan na unta
makuhan sila, ma-encourage sila nga, muskila yun. Sakpan sa mama, wala na sulod. Okay, so, buot pa sa buot, last quarter, from the very first day of the second quarter up to the last, naa sila unay, present. Okay, so mga ginikanan, kung ga-expect mo, sige, tungha inyong anak, okay na, hindi sila award karon. Republic of the Philippines Department of Education, Region 9, Zamboanga Peninsula Schools Division of Dipolog City, Galas National High School, National Highway, Galas, Dipolog City. Certificate of Perfect Attendance is hereby awarded to students' name of grade 11 Accountancy, Business and Management in recognition of his or her perfect attendance during the second quarter of school year 2022-2023. Given this 18th, original na date sa punta sa atong convocation, 18th of February 2023 at Galas National High School, Galas, Dipolog City, Philippines. Signed, Winona Jane C. Betache, Class Advisor, and Jose Ray A. Adriatico, Secondary School, Principal 1. This certificate is proudly presented to the following students. Venice L. Kid Simijares, Arina Siliar, bali ako picture. Miss Jalame S. Lamban. Hindi mo perfect. Eliza M. Huntilia. Miss Gian W. Gamba. Request pa. Ikadjut ka sa picture ka pa siya ate. Supportive ba ya ako ang church ko. Miss Angel O. Fentivilla. Ano kung mata sa flash? Ay nga na, big na outfit ko pa kay Angel O. Hey, Angel. Okay, next Miss si Pearl C. O. Ayun pag-cheer, wala dyan pag-rubad. Bisag score ang i-record, mag-cheer din sila. Ngayon dahil of example, Denise, 30. Pakpak din silang kanan. Ay, Hershey L. Ito yung manamang paan. Official photographer sa ABM. Another certificate of perfect attendance is proudly presented to Miss Junaline M. Casaga. Congrats! Okay, Kim. No picture, Kim. The awardee is Miss Ethel Jean D. Castillo. Anong tama? Next awardee, we have Miss Marie Chris C. Davilo. Another perfect attendance awardee, Miss Lara May D. Iboni. Another awardee, Maria Antoinette P. Estrado.
awardee, we have Mr. Eliseo C. Angostia. Next, we have Mr. Andrew Luta. Next, we have Mr. R.B. N. Kapay. Next, we have Mr. Keith Lawrence Titular. Next, we have Miss Kimberly P. Sige, si Kim on, marag si Ivana. May mata. Ikaw ko support, ikaw ko prefer. Next, we have Miss Sheila Agbon. Sheila, oh. Ay, radyon. Okay, after na lang. Okay. Okay, next awardee, we have Miss Febby Love B. Angro. Congratulations. Dali ka. Bahala, gilis minor yan, igid mga absent. Okay, we have sana ba kung yung correct ba yung spelling? Certificate of Perfect Attendance is awarded to Miss Isol May Rose B. Sakto na? Okay. Okay, next we have Miss Amela T. Tanaga. Okay, next awardee we have Miss Shane R. Sumikaw. Shane, ano mo na dito si Shane? Tawag siya na ako. Tabig ba? Okay, next we have Miss Mary Cristel A. Silva. Ayos, okay? Next, we have radyo ko kalimot siyang dito. Miss Jashi Eva Pelona. Okay, next awardee we have Miss Marquez Rizahilo. A certificate of perfect attendance is survey awarded to Mr. Eliseo C. Angostia. Silingan, ma'am. This is sir, picture. Bakit kayo mo silingan, sir? Silingan daw mo. Migo mo na ako. Yes, sir. Okay. Ikaw mo, sumigan. Pinakahigit tayo ng lahat. Pero, na-distinguish sila into 3 categories. Students who garnered 98 average and above, they are awarded with highest honors. For students who garnered 95 average to 97, they are awarded with high honors. And students who garnered 90 to 94 average, they are awarded with honors award. Okay. So now, let us proceed to the students who garnered an average of 90% and above. So they will be awarded with honors for the second quarter. Let me first read the citation. Republic of the Philippines Department of Education, Region 9.
Zamboanga Peninsula Schools Division of Dipolog City, Galas National High School, National Highway, Galas, Dipolog City. Certificate of Academic Excellence is hereby awarded to the name of the student of grade 11 Accountancy, Business and Management for his or her commendable academic performance as with honors with the average of for this second quarter of school year 2022 to 2023. Given this 18th day of February 2023 at Galas National High School, Galas, Dipolog City, Philippines. Signed, Winona Jane C. Betache, Class Advisor, and Sir Jose Ray Adriatico Secondary School, Principal 1. This certificate of academic excellence is given to Miss Kimberly P. Abrea with an average of 93%. Another academic excellence award is given to Miss Sheila Agbon with an average of 91%. Congratulations! Hey, ma'am! Another academic excellence award is the B. Agbon with an average of 93%. Another certificate of Sir May B. Villeno with an average of 90%. Congratulations! Another certificate of academic excellence is awarded to Miss Clive Hershey of El with an average of 93%. Congratulations! Another academic excellence award is given to Miss Ethel G. Castelon with an average of 93%. Another academic excellence award is given to Maricris C. Dahilo with an average of 91%. Okay, another academic excellence award is awarded to Miss Shanice C. Turang with an average of 92%. Okay, next awardee, we have Miss Laura May D. Igonia with an average of 90%. Nakita niyo ang trend mga ma'am, ang mga perfect attendance mo, kasagaran din ng awardee sa academic excellence. Okay, the next awardee, we have Miss Eliza M. Humpilia with an average of 94% for this second quarter. Okay, next academic excellence awardee, Miss D.N.W. Gamba with an average of 90%. Basta anak sa Ginoo, right? Another academic excellence award is given to Miss Angel Open de William with an average of 92%. Angel. Nag-grand entrance, Miss Angel. Confirm ako, Scar. Sige, ma'am. Nakulang po, mama. Okay, another
mama. Wow. Okay, another Academic Excellence Award is given to Maria Antoinette G.S. Watt. Average. Next, we have Miss Gypsy Pearl Senior Award for garnering an average of 92%. Award is given to Miss Arsomika for garnering an average of 92%. Another Academic Excellence Awardee, we have Miss Jashi F. Pelota, garnering 92% average. Oh, naalala si Jashi. Ma-honor daw siya, magpa-upod daw siya. Siya, binabawi ko na. Okay, so another certificate of academic excellence is given to Miss Princess May C. Pagasihan. An average of 92%. Academic Excellence Award is given to Miss Isu May for garnering an average of 92%. Okay, another Academic Excellence Award is given to Mr. Edel Andrew Luta. Magbuyog mabili sila sa boys. Wala isa. Another Academic Excellence Award is given to Miss Galina C. Bilang dari apa? Okay, at this juncture, we will be awarding 2 students who are excellent in their studies, who garnered an average of 95% and above. Bumaran sila, and abig rin ako with highest honors. Walang gamay. Kaya lang, next time, kasi nanay with highest honor, kanang ABF. Mr. Jones. Mahal sila sa ilaang kuhan. Okay, Certificate of Academic Excellence Award is hereby awarded to Miss Belize L. C. Ibatet with high honors, garnering an average of 96%. So another Academic Excellence Award is hereby awarded to Miss Jonaline M. Casadas with high honors with an average of 97%. Anak din, artista yun si Jonaline. Okay, so congratulations everyone. Congratulations to our students, to our learners. Most especially congratulations to our parents and guardians. No, wala good na. Wala na quits ang inyong pagsuporta sa ilahan. Okay, atong i-awardan si okay, ang Academic Excellence Awardee with honors. Miss Princess May C. Pagasihan, an average of 92%. Parang ito na siya. Naglaban ko lang. Naglaban ko siya.
mag-distribute ta sa cards, pero dili pwede nato dalhin sa tuang balay. So, parents, guardians, pwede niyo matanaw, dahil pirmahan lang, then only na po after masulod ka ng grado na survey. Pwede siya picturean, pero dili pwede post because that could makalapas na sa Data Privacy Act, no? Dahil para po sa safety sa inyong mga anak. Maamagod din na ang mga important details nila na pwede magamit sa mga binuang sa uban kung naagay magbinuang. Okay, so i-blurred po ng LRN. Okay. Okay, guys, i-post po ng blurred ng LRN o mga firma. Okay. So, to protect data privacy. Yes, sir. Yes. Okay. Okay? Okay na? Sige. Now, may mga questions. Basin na yung mga questions. Mga learners. Wala. Okay, sige. Ma'am, di sa kakadali, ma'am. Sige, Alright, so... congratulations, ma'am. Alright, thank you so much. Thank you. Again, no, I am very proud of these students. So, I hope the parents and guardians are very proud of them. Okay. Nanangamot din sila. One for all for one. Mga proud parents. Huli ko na lang tari. Ako na lang tao. Turam, Canis, Lahilog. Lahilog. Ebgaw. Ay, ganun. Kuha ng mas? Di makita ng naong. Okay, parents. Migo na ko na ako. Kabalo ka kung kasi makarecall sa kuang mind diri si Kim. Oo, di ba? Si Kim ako ma-remember diri nga grupo. Kay siya ragi wala nagmas niya, confident kay siya. Confident niya with honors pag yun, tapos perfect attendance pag yun niya with a heart. Ito isa-isa ho ni BK. Ay, ang mampot. Oh. Baka naman. Tanggal mas tanan. Sige, ganyan. Me and the whole world fades, I'll always remember us this way.